Nej pab coj kev cai txhiab ko puas kis thim cov coj kev cai qub os tij laug? Cov ntawm peb no es txiaj txhu ho me nyuam mus txog ntawm lawv tog tsev ces lawv cem hais tias me nyuam ntswg nyug. Nyob zoo rau tus kwv tij os, kuv los teb koj li no hais tias yog ib tug uas ntseeg Vajtswv tiag tiag, ces tus ntawd peb tsis kis thim nej cov tsis ntseeg os nawb. Peb tseem yuav taum diuj kiam thiab peb tseem yuav ua txhua yam zoo rau nej pom hais tias peb tau Vajtswv hloov peb li cas, es kom nej pom hais tias o, lawv mus tam tseeb lawv tau zoo tiag tiag, lawv mus tam tseeb lawv muaj Vajtswv txoj kev hlub tiag tiag no, es kom nej saib peb lub neej xwb es nej twb los ntseeg. Es peb tsis yuav qhia los nej saib peb lub neej xwb nej twb los ntseeg. Ho yog koj hais ib yam li qhov koj hais saum ko no ces yog cov uas lam nqa lub npe ntseeg thiab lawv huaj tuag tsis paub kev ntseeg yog dab tsi, lawv lam ntseeg xwb os. Kuv hais li ntawd, yog hais lo lus saib tsis taus lawv ces txhais tau tias lawv cov ntawd yog cov uas lam nqa lub npe xwb, ntseeg ncauj tsis ntseeg siab xwb os. Kuv hais tau li ntawd xwb. Tab sis hais tiag tiag no ces peb cov uas ntseeg no ces nyob hauv Vajluskub no ces Vajtswv qhia rau Vajtswv haiv neeg hais tias thaum nej mus nyob hauv lub teb chaws uas kuv muab pub rau nej nyob ntawd lawm, nej yuav tau noj tau haus thiab nej tus cwj pwm yam ntxwv yuav coj zoo, thiab lwm haiv neeg saib nej, txhais tau tias cov tsis ntseeg os, lwm haiv neeg saib nej, lawv yuav tias, o, haiv neeg no yog ib haiv neeg ntseeg Vajtswv tiag tiag, haiv neeg no muaj Vajtswv nyob nrog tiag tiag no na. Es lawv yuav pom hais tias peb muaj kev hlub tiag tiag, lawv yuav pom hais tias peb zoo tiag tiag no, lawv yuav los nrog peb ntseeg peb tus Vajtswv dhau ntawm peb tes hauj lwm ua. Thaum Tswv Yexus los hauv ntiaj teb no los Tswv Yexus kuj qhia txog qhov hais tias nej saib tsob ntoo, nej saib cov txiv ces nej paub tsob ntoo no na. Nws hais tias tsob ntoo zoo yeej txi txi cov txiv phem, tsob ntoo phem yeej txi txi cov txiv zoo. Yog li ntawd ces yog peb saib cov niam txiv lawv lub neej, lawv txoj kev hais lus, lawv tus cwj pwm thiab lawv kis thim nej cov uas ntseeg no ces lawv yog cov niam tsob ntoo phem, lawv yog tsob ntoo qaub thiab lawv yog tsob ntoo uas lom neeg xwb. Lawv tsis yog tsob ntoo uas yuav ua ntsoov ntsoov roos lwm tus kom lawv pom txoj kev kaj siab no na. Es kuv hais meej meej hais tias peb cov coj kev cai txhiab peb tsis kis thim nej os. Yog cov kis thim ces yog cov uas tsis coj kev cai txhiab, lawv yog cov uas tseem hu nej cov me nyuam tias me nyuam ntswg nyoog thiab no mas, lawv yog cov phem tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no, phem tshaj cov neeg nyob hauv Xaus-doos thiab Kaumauras uas Vajtswv tau muab hluav taws los hlawv lawv ua ntsev tag. Lawv tseem phem tshaj li txhua tus uas nyob hauv lub qab ntuj no, tsis muaj leej twg phem cuag lawv no mas. Kuv hais meej meej li ntawd, yog lawv kis thim nej li ntawd ces lawv phem tshaj ib puas tsav yam huv si hauv lub ntiaj teb no, tsis muaj dab tsi miu tas li. Peb los ntseeg Vajtswv es yog cov uas tsis ntseeg Vajtswv lawv ua tej yam tsis haum los peb ua zoo hais. Peb los ntseeg Vajtswv lawm, yog lawv cov tsis ntseeg Vajtswv lawv nyob nrog peb ces ntawm peb na yuav ua zoo li ib tug dej tshawv ntxhiab si es thaum lawv nqhis dej lawv tuaj ce dej haus na es lawv yuav pom tias, o, Vajtswv nyob nrog cov no. Thaum lawv tuaj tham nrog peb tham lus lawv tias, o, lawv yog cov uas muaj Yexus nyob hauv lawv tiag tiag li, vim lawv los mus ntseeg Yexus ne. Lawv yog Vajtswv cov tub txib tiag tiag li. No ces peb tsis qhia los lawv yuav los ntseeg na. Lawv yuav los nug tias kwv tij es koj ntseeg li ko es koj lub neej hloov li cas lawm, kuv xav ntseeg thiab kuv xav nrog koj tham txog kev ntseeg no na. Es lawv yuav los nrog peb ntseeg peb tus Vajtswv na. Es tsis yog tias peb los ntseeg es peb yuav muab cov tsis ntseeg tej txiaj txhu tej me nyuam huv si hu ua ntxwg nyoog no na. Kuv twb pom muaj ib tug kwv tij hais tawm saum TikTok no thiab, nws hais mas nws yog nws tsis to taub tab sis nws hais txog qhov tias Npoo Vaj Lug Kub tsis yog Vajtswv txhoov, Npoo Vaj Lug Kub yog cov thawj daim foom kiav thaum ntxov es lawv sau xwb es lawv muab lw tswg rau niaj hnub nim no xwb no na. Nws yog tus tsis ntseeg os, nws hais li ntawd xwb ces kuv mus saib cov bình luận hauv ces kuv pom thiab kuv paub tau hais tias bất cứ ib tug twg nqa lub npe hu ua ntseeg no ces cem ruam li ruam, vwm li vwm, cem mob li mob rau tus uas kwv tij hais ntawd xwb. Cov uas tsis ntseeg no mas haj tseem tias puas yog kwv tij no xwb, ho cov uas ntseeg Vajtswv no ces foob li foob phem tias koj yuav poob ntuj tawg, muaj ib hnub twg koj yuav paub xwb lauj. Koj tus ko mas ib hnub twg koj raug kev txom nyem mas koj yuav tuag xwb xwb li lauj. Es cas ua es kuv mus saib lawv cov cá nhân puav leej yog cov uas mus pe hawm thiab na, lawv cov ntawv niaj hnub no daum lub xwm thuav dhoo lawm, cov ntseeg Vajtswv nim no hais lus phem dhau lawm rau cov txiv ntseeg no na. Lawv ua tus qauv tsis zoo tiag tiag li rau cov txiv ntseeg na. Es lawv ua li ntawd ces ib hnub twg lawv mus sawv ntawm Vajtswv lub xub ntiag, Vajtswv yuav muab lawv hlais ib daim daim ua ntej, vim lawv yog cov phem tshaj plaws txhua haiv huv si no na. Es yog koj twb los ntseeg Vajtswv lawm, koj twb tsis muaj ib nyuag txoj kev hlub, tsis muaj ib nyuag txoj kev zam txim, lawv cov tsis ntseeg lawv tsis paub na. Es yus yog tus paub na, es yus mus ntxub lawv dab tsi? Es yus mus hu lawv cov me nyuam hu ua neeg ntxwg nyoog no dab tsi? Cas yuav phem ua luaj, phem txog qeb uas tsis muaj dab tsi yuav hais tau li. Es kuv hais rau koj tus kwv tij tias, yog koj ntsib peb cov ntseeg tiag tiag no ces peb tsis kij thim nej os. Tiam sis koj ntsib lawv cov uas ntseeg nqa lub npe xwb ces lawv kij thim thiab lawv yuav hu nej cov me nyuam hu me nyuam ntxwg nyoog ntag. Li ntawd xwb, nyob zoo, yog koj muaj dab tsi tsis to taub nug ntxiv kuv mam teb koj.